Mông anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ayŏng adơi plơi pla khăp ƀing ƀôn sang anih ta jĕ, mơi dŏ anih čư̆ Thái Lan, čang jai. Lŏm ta kơ tơlơi ană ƀôn sang prŏk ƀuah mơ̆ng tơlơi truh ƀơi lŏn ala. Ană ƀôn sang Dega ta ră anai dŏ rŭng răng, wơ̆t čar Mi, wơ̆t čar Thái Lan kơ kaĭ mơ̆n. Anŭn tui ih ƀuh ră anai kâo kiăng tơña ih ƀiă kơ anai, yua ană ƀôn sang ta lĕ ñu tui duah tui tơña biă mă. Yua hơget Yuan ñu tui rơep ta pơ Thái anai ñu ƀuh mơta ñu ƀu khĭn mă ñu kiăng tlĕ dŏp ñu hơget tŭ yua. Tui ih ƀuh kơ ñu kiăng yua kơ ta. Tơdah ñu mă kơ lĕ ih pơ Việt Nam asơi mơ̆ ñu čem. Tơdah ñu pơdjai hĭ čô ta anŭn ñu rơngai mơ̆n anai ñu lŏn čar tui mơ̆n ñu čan abih bang tui ih ƀuh. Snei kâo tui ƀuh anŭn, ñu mơ̆ dua mta, mta sa sa. Ñu hrơi. Msĕ si hlăm dŭm hră Phi-rơ ñu laĭ tơ̆n. Phung roh kơ ih msĕ si ih mơ̆ng gu. Ñu hur gruh. Ñu duah hlơi pô ñu dưi mă, ñu mă hiăp ƀơ̆ng, ñu mă ƀơ̆ng. Sĭt ñu êlâo hĭn ñu hrơi tơ anai tăm, ñu hmư̆ hing kơ tơlơi bruă hrơi 11 mlan 6 tăm. Ñu hrơi tơ anai. Ñu hrơi ñu hrơi dar wĭt dar nao đôč ñu mơkŭn ngă ôh. Ñu mă ñu ƀu dưi mơkŭn mă ôh. Ƀiădah ñu brơi anŭn tơlơi mĭn dưi rŭng. Kĕč ñu hlăm kơnuk kơna ñu, ñu ngă ñu brơi anŭn hlăm tơlơi mĭn dưi rŭng. Ñu msĕ si ñu dưi kơ mơ̆ áp lực, dưi dŏ anai anŭn mơ̆ ĕp tơm ta ôh huĭ hyưt. Snăn drei brơi huĭ hyưt, anŭn drei nao tơ̆ anŭn kơ jing anŭn jing bloh anŭn drei wĭt. Anŭn lĕ hĭn msĕ si lu pô wĭt tơnap anai drei ka thâo krăp pô. Mrô sa, ñu đánh tâm lý ñu pia. Brơi tư tưởng drei anŭn ñu mơ̆ mơ̆ ổn định yơh. Cái mặt thứ nhất, cái mặt thứ hai. Tui si kơ ƀuh anŭn ñu mơ̆ mơnuih hlăm mơni leh. Snăn ñu hrơi kơsem dlăng anŭn, ñu pia anŭn čang brơi anăk Dega drei anŭn, tơ anai anŭn msĕ si ñu laĭ tơ̆n ñu dưi nao truh jih. Ih ƀuh hlăm dŭm hră Ơi Adai ñu laĭ, hlăm Phi-rơ ñu laĭ. Ñu laĭ tơ̆n phung roh tơ ih msĕ si mơ̆ng gu. Ñu hyu duah gruh. Hlơi pô ñu dưi hiăp ƀơ̆ng, ñu hiăp ƀơ̆ng. Snăn mơ̆ hlơi pô ñu dưi anŭn mă, ñu mă, hlơi pô ñu dưi ñu pia anŭn ƀu huĭ, ƀu huĭ. Ñu brơi drei ƀu ĕp pĕt mơdao tơlơi anŭn mơ̆ dua mta, mta sa, tơlơi ñu brơi ñu đánh tâm lý, brơi drei rŭng răng. Ƀu ĕp pĕt mơdao ôh. Mrô dua anŭn, ñu hrơi anŭn kơ tơlơi Y Quynh anŭn. Kơ tơlơi Y Quynh anŭn. Ƀiădah anŭn kâo mĭn anŭn drei mơ̆ tiền án tiền sự ôh. Tiền án tiền sự mơ̆ drei sui leh. Ƀiădah anŭn tiền án tiền sự pơnik ñu, ñu đing kơ ñu tui dlăng tơ msĕ si anŭn phung truy nã. Truy nã msĕ si bruă 11 mlan 6 đôč. Ok. Bơni ih lu lĕ bơni abih bang met wa. Tui ih hmư̆ leh, tui ayŏng adơi kơmơi kơ tơlơi tlaih čun kơ bruă anai lĕ anai ñu tui ta ƀuh anŭn ñu kơnơ̆ng ñu pơrŭng ta đôč yơh. Pơrŭng đôč. Ƀing ih anăm huĭ leh anăm kơjăt ôh abih bang bruă hơdră kơ ñu ngă kơ ta. Yua anŭn tơlơi anai dơ̆ng tui sa dơ̆ng, tui kâo hmâo mơ̆, wơ̆t ih thâo mơ̆ kơ tơlơi anăp anai. Lơ 20 hrơi anai yơh. Jing hmâo kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu kiăng rai pơ Thái anai. Ñu lĕ ngă từ thiện. Anŭn ih pơmĭn lŏn čar Việt Nam ƀu ƀun, rin tơnap, rin ngă từ thiện ƀing čar mơdrŏng hiư̆m pă tơlơi anai tui ih ƀuh. Tơlơi từ thiện anai, ñu hrơi ngă từ thiện anai nă, tui si kơ ƀuh snei ñu mơ̆ dua mta mơ̆, mơ̆ tlâo mta. Tal sa, ñu brơi quốc tế, brơi thế giới thâo krăl tơlơi khăp ñu hăng drei. Snăn anai hĭn msĕ si tin tưởng ñu pia thông tin ñu pia anŭn, ñu pia anŭn quần chúng anŭn, đài anai dih ñu laĭ anŭn kơnuk kơna tơjuă tơlơi đaŏ. Tơ kơnuk kơna ñu pia anŭn čăm ping theng kơnua anăk Dega drei kơnuk kơna. Snăn ih tơbiă tơ anai. Ƀiădah ñu čĭn ñu lĕ, ñu Yuăn ñu pia lĕ công chúng tơ, ñu ngă tơlơi từ thiện anŭn čang brơi thế giới ƀuh tơlơi khăp ñu hăng drei. Tơlơi jĕ ñu hăng drei. Tal sa, ƀiă tal dua. Ñu lợi dụng từ thiện. Yuăn mình để ñu khảo sát, nhận dạng. Về phần thứ ba có thể drei răng mơ̆. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă hlăm anŭn. Ƀiădah ñu dŭm ih rai kŭn. Ñu mơ̆ tlâo mta. Tlâo mta. Ok. Yua anŭn ta ƀuh kơ tơlơi anai tui ta lăng anai rup ih rup kâo ƀing ñu hmâo plĕnh ta ih. Ñu thâo abih bang ih, wơ̆t ta dŏ pơ Thái anai kơ kaĭ mơ̆n ƀing tơpul Thái anŭn lu ƀiă ñu lĕ. Ñu thâo ta. Tui ta dŏ ră anai anŭn mơ̆ng eo gah ta anai lĕ čang kơnuk kơna đa cán bộ đa thôn trưởng ih. Ta dŏ mơ̆ng sang ta thâo sel lu ta. Samơ̆ ñu rai anŭn ñu rai lĕ nhận dạng sa, dua ta anŭn ñu ngă từ thiện anai ñu čar arăng lăng ta ñu hling hlang yơh. Kơ ƀuh anŭn. Mơ̆ mơ̆. Tơlơi từ thiện anai lĕ msĕ si lĕ, dah kâo laĭ anŭn brơi, ñu ngă anŭn čang brơi thế giới ƀuh ñu. Ñu mơ̆ ih ră lăn lăm ñu, ñu phát ngôn ñu pia. Ñu laĭ tơ̆n. Ñu laĭ tơ̆n, kâo mơ̆ ñu laĭ sa čô khua. Công an, giám đốc công an tỉnh Gia Lai. Ñu laĭ hrơi tơ anai, hrơi čuă lăng djuai ania drơi. Tơ anai, si ngă tơlơi ƀơ̆ng huă djŏp mơ̆ hĕ, dŏ dơ̆ng ƀơ̆ng huă hĕ, tơlơi hyu hiă tơ mơ̆, anŭn mơ̆ hĕ, mơ̆ chắc chắn mơ̆. Ñu sĭ či, ih ñu lĕ quan tâm. Ih ñu lĕ quan tâm. Samơ̆ ñu mă bruă từ thiện ñu mơsĕ si tơlơi ñu quan tâm. Ñu brơi anŭn thế giới či tập trung anŏ tơlơi ñu từ thiện mă bruă anŭn ñu mơ̆ mơ̆ kơ hăm pha ôh. Ƀiădah kơnơ̆ng drơi tơ đôč đuaĭ. Si ngă tơlơi khăp čang tơ ñu một số ñu đánh phương hướng ñu pia. Bằng tâm lý, ñu lĕ ta đuaĭ anai nă kơ tơlơi kơ čăm rong sah čăm nao čar Mi. Ti ƀuh tơlơi kơnuk kơna tơ juă ngă sat. Ƀuh mơ̆ ñu brơi pha braih, hăm kuăč kơ ta. Ƀuh mơ̆. Ñu chơi tâm lý, ñu jun pia. Anŭn kơ, anŭn drơi ƀu thâo ôh. Kơ tâm lý ñu anŭn drơi dễ hiểu nhầm. Leh dễ rơi vào ñu pia anŭn sự cám dỗ. Dễ rơi vào ñu pia anŭn thiết bị. Anŭn čang brơi video anai čang brơi ayŏng adơi drơi tơnap tơdah ñu hrơi sĭt. Đối với bản thân kâo anŭn sĭ ih kâo anŭn. Ñu mơ̆ sĭ sĭ anŭn tal dua ñu pia nhận dạng. Ñu kôn ñu lăng pơnik ôh, ñu kin liek anai thâo krăn drơi tôm đĭ anai tŭ tơ nao. Ñu tiếp cận hăng drơi. Mơ̆ dah ñu tiếp cận hăng mơnuih ñu mă bruă, để ñu có thể ñu dùng bằng, ñu pia anŭn thủ đoạn, ê drao kun kơ drơi. Snăn jih jang tơlơi ñu ngă anŭn ñu pia anŭn, ih ƀuh hlăm Facebook ñu anŭn. Mơsĕ si ñu mơ̆ tơm rup ñu pô. Ñu tơm rup mơkăn. Drơi kŏ ñu kin mă mơ̆. Mơsĕ si miêu anŭn. Ñu eh tơ kơ pô drơi ñu eh. Mơ̆ anŏ mơkăn ñu eh tơ pô drơi kŏ sai drơi yơh. Ý nghĩa là kơnuk kơna anŭn ñu mơdjai anăk Đêga drơi, ñu ngă anăk Đêga drơi, ñu ngă ƀơi ngao lŏn drơi, ƀơi Hà Nội. Lŏn drơi yơh. Mơsĕ si drơi ƀuh brơi ñu mă ih jui dua ñu kơpă kơčul lŏn. Ƀuh ñu mă anai guah krah mlam. Mơsĕ si phung tlĕ, phung dăp ƀu mă. Snăn ñu ngă kơ drơi. Anŭn mơ̆ ñu pia anŭn ñu hrơi anŭn miêu anŭn sĭ či kêu ñu eh tơ kơ pô drơi eh lĕ ñu lăm. Snăn tơlơi mơneč kơnuk kơna cộng sản ñu. Tơlơi ñu blŭ, mih mơsăm tơlơi ñu blŭ. Mih snăk, ƀiădah tơlơi ñu ngă mơ̆ mơ̆ mlih ôh. Mih ôh. Snăn. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang brơi abih bang bruă tơlơi anai lĕ khŏm ta răng. Hơnai lĕ anăm ƀing pơmĭn ôh tui kơnuk kơna cộng sản ñu tuh lĕ kơ hăng kơ ñu pơthai anŭn hmâo 14 čô anai lĕ. Ih thâo hơnai ñu xâm nhập mơ̆ng mơnuih tị nạn ta pô. Anŭn mơ̆ng mơnuih tị nạn ta pô lĕ ñu ƀu djơ̆ ñu pia rai djă rai hriăng, ƀu djă khuă, djă hrĕ rai čăp ôh. Có thể ñu ngă mơ̆ng tơlơi chiến lược, chiến lược kơ tơlơi mơ̆ng tơlơi hơgŏm. Mơ̆ng tơlơi hơgŏm ră anai lĕ mơi thâo wơ̆t pơ Mi kơ kĕ mơ̆ ñu ngă. Ñu pơtlưh mơ̆ng Mi mơ̆ng ia drao sel đôč yơh. Samơ̆ tơlơi anai ta ƀuh mĭn ñu hơgŏm, ñu ngă tơ anŭn samơ̆ mơi thâo, ta thâo sang, thâo pô. Kơ bruă ñu tŭ jum ƀing kơnuk kơna. Nguyên nhân lý do pô ih sa čô mơnuih tị nạn mơ̆ ih tŭ jum ƀing roh tui rơmă. Kơ ih pô hiư̆m pă ih mĭn tơlơi anai. Snăn, drơi ƀuh anŭn kâo laĭ laih, anăk Đêga drơi hưp ham kơ prăk. Lĕ hưp ham kơ chức vụ. Ñu ƀu thâo ôh tơlơi ñu ngă anŭn sai lầm rất là trầm trọng, Yuan mơ̆ trầm trọng. Sai lầm sĭt ngă sai lầm. Ñu mĭn anai ƀuh ih kơ blŭ hlăm Việt Nam ñu laĭ. Ñu laĭ anŭn lŏn dŏ mă tơ mă lĕ Yuan mă lŏn. Anai kơnuk kơna cộng sản anai hăm lan anŭn brơi phat prăk lương ñu laĭ. Ih ƀuh mơ̆? Pô ñu anŭn, kŏ đơ sĭt mơ̆, kŏ tơlơi mĭn đơ sĭt mơ̆. Ƀiădah ñu mđĭ ñu pô. Ñu mđĭ ñu pô sĭt ngă, ñu laĭ kơnuk kơna yua ñu. Brơi prăk mlan ñu. Brơi ñu kă grat. Ti anăp ƀôn sang mơsĕ si mơ̆ tơlơi guh kơang. Ƀiă ti anăp kơnuk kơna yua mơ̆ mơnơ̆ng ôh. Mơsĕ si kơ anih đôč. Mơsĕ si kơ đôč. Anŭn arăng djă tơlơi đaŏ anŭn. Phung čar anai blah čar adih mơsĕ si anŭn Aê Diê ñu yua brơi. Blah mơsĕ si kơ ñu čăm lĕ ñu čuh yơh. Snăn ñu yua drơi, truh hrơi adih ñu mdjai drơi. Ƀu mơ̆ ôh. Ih lăng wĕ đơ phung mă bruă ñu pia bí thư, chủ tịch, nai ih drao lĕ nai mtô. Ăt ñu mdjai mơ̆ hĭn jai drơi dŏ ti ƀôn sang drơi mluk. Ñu mă đôč mă. Năng tơlơi anai kơnuk kơna anăk Đêga drơi anŭn. Ƀu čang ôh mă bruă kơ kơnuk kơna Đêga drơi mă bruă kơ Yuan, ngă ruah kơ Yuan. Lăm djai miêt, djai wa, djai môn, djai adai, djai djuai ania drơi lŏ. Tơlơi anŭn mông anai ñu mơ̆ tơlơi dưi. Čô sa hrơi adih anai lĕ tơm ƀô̆ mơta hrơi adih sĭt ñu jing. Snăn anai ƀôn sang drơi anŭn, ih đăm ôh tui si phung ñu pia mơsĕ si tơlơi kơ ñu pia anŭn Kain hăng Abel anŭn, ih dŏ ayŏng adơi ñu lŏ. Brơi ngă tăng ta ñu yua mă kơ gak čŏng lĕ, mă lĕ ñu krŏn gak, krŏn klă čŏng lĕ tơ̆ng mơ̆n. Čŏng lĕ tơ̆ng mơ̆n. Anŭn ñu yua anai. Tơlơi anai kâo chiến lược kâo ƀu mĭn ôh, đưm tơ anŭn tơlơi ơi Việt Nam ñu pơhiăp anŭn kâo ƀu mĭn ôh, ƀu đing ôh. Samơ̆ ră anai kâo ƀuh yơh, či ƀơi ta anai či. Chiến lược kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu dùng ñu pia lấy gậy ông đập lưng ông. Thủ đoạn ñu. Dùng thủ đoạn. Anai Yuan ñu laĭ anŭn trình độ thì có hạn thôi. Có hạn thôi, giới hạn thôi, ñu mơ̆ mâo trình độ ñu mơ̆ bằng nước ngoài ôh. Nhưng mà cái thủ đoạn này là vô biên. Ih mơ̆ mơi học lớp 2 mà khai lớp 9 anai. Ih ƀuh mơ̆n anai hĭn. Tui si Lưu Bình Nhưỡng ñu laĭ. Bằng lái xe, bằng giả mơ̆n. Bằng bác sĩ, bằng giả mơ̆n. Bằng tòa án, bằng giả mơ̆n. Bằng thương binh, bằng giả mơ̆n. Toàn là giả. Anŭn ñu laĭ anŭn, nếu ñu laĭ anŭn công chức nhà nước, ñu bị thoái hóa biến chất, xem tài sản người khác là chiến lợi phẩm của mình. Ƀuh mơ̆? Yuan ñu ƀuh laih. Thoái hóa biến chất có nghĩa là cơ hội, ñu mă bruă là cơ hội, đó là một cơ hội. Lợi dụng cơ hội đó để vơ vét, Yuan pia. Lợi dụng cơ hội đó để hối lộ, lợi dụng cơ hội đó để tham ô tham nhũng, lợi dụng cơ hội đó để nâng một người khác. Ƀuh mơ̆? Mơ̆n ñu, adơi ñu, con ông cháu cha mơ̆. Pơ anăk Đê ta. Anăk Đê ta mơ̆ mâo con ông cháu cha mơ̆ mâo. Anai. Anai Yuan ñu pia, ñu laĭ thâo ƀuh. Một ông làm quan, cả họ được nhờ. Yuan anŭn ƀuh yơh. Yuan. Anăk Đê ta ôh. Ih, tơdah met wa ngă khua, ngă ling tăm, ngă khan tăm. Ñu nao čĕng hiăp tơ met wa dih. Met wa nao hiăp kơ ih, yua ih nao đaŏ anai yơh. Anai, ƀuh mơ̆, arăng glưh kâo, arăng trŭn kâo. Ñu mơ̆ mâo. Ñu mơ̆ mâo mơgal ôh. Ñu mơ̆. Snăn tơ đeh, Yuan dih một họ làm quan, một ông làm quan cả họ được nhờ. Anŭn yơh, tơlơi anai, tơlơi hrăm dih, sĕ si tơlơi lŏn kơnuk, lŏn dap ngư Tây Nguyên dih, anŭn yơh mơ̆. 54.000 mét vuông. Hlăm anŭn tài nguyên môi trường ñu pia anŭn rất là phong phú. Ƀiădah anŭn chiến lược kơnuk kơna Mi, Prăng, dŏ hăng drơi. Kơnuk kơna cộng sản ñu huĭ Mi, Prăng, kŏ mjing drơi, laih nơ̆ng đơ drơi. Snăn ñu nao blah. Ƀu rai hĕ Mi, ƀu rai hĕ Prăng, ƀu rai hĕ Ƀuôn Thuột drơi anai hĭn ñu yơh ƀuh dŏ tơ anŭn. Ñu dŏ tơ anŭn lĕ sơngă, ih ƀuh mơ̆. Lŏn drơi prŏng snăk, ayŏng amai adơi. 54.000 mét vuông. So hăng ñu pia lŏn kơ Sài Gòn. Thủ đô Hà Nội anŭn dŭm. Hà Nội. 16 lần thủ đô Hà Nội bằng một vùng đất Tây Nguyên. Lĕ 26 lần thành phố, ñu pia Hồ Chí Minh, hăng gấp bằng sa boh lŏn drơi, ƀuh mơ̆ prŏng snăk, Tây Nguyên prŏng. Anŭn ñu Yuan ñu dŏ tơ glông ñu ƀuh. Ñu djă sơ đồ bản đồ ñu phung ñu pia anŭn, mă bruă anai bruă kỹ sư anai ƀuh čih. Pơ anăk Đê drơi anŭn mù quáng. Ta ƀu thâo lăng hyu đơi, ƀu jing mù quáng jing, ih ƀuh mơ̆, thậm chí anŭn arăng lợi dụng drơi. Mă bruă kơ ñu, laih mdjai ƀuôn sang drơi, ăt ngă mơ̆. Ih ƀuh mơ̆. Tơdah yua trŏ kyâo pơtâo tơ kâo pô yơh dŏ plơi pla dih anŭn, yua trŏ kyâo wơ̆t đĭ čư̆ anai dih anŭn kâo nao. Ñu pah mă ta hrơi 15 pô lah. Yua đĭ čư̆ anai čư̆ dih ta pô ñu ƀu thâo ih krăn čư̆ ôh tơ ñu. Čroh čư̆ ƀai hmâo ia anŭn ta mơ̆ pia nao. Ih ƀuh. Tăp năng yua duñ pơtâo tha yua đŏk pơtâo tha. Ta črâo anai anai hmâo čư̆ lu, hmâo pơtâo lu, ta mơ̆ pia nao, ih ƀuh yơh. Anŭn kâo ƀuh lĕ soh abih bang ta ngă. Ñu ngă anŭn kâo ƀuh anai, snei. Ih rơnŭk đưm đă ră hlâo, rơnŭk amĭ ama, dŭn ai drơi, mơ̆ mâo hrăm hră mơar, mơ̆ mâo tham gia ñu pia va chạm xã hội. Ƀiădah drơi va chạm xã hội laih, drơi tŭm hrăm hră mơar laih. Ƀiădah drơi mơ̆ thâo săng ôh. Anŭn yơh kâo đăng đĭ. Kâo laĭ kơnơ̆ng phung kơnuk kơna ƀu ñuôi sŏ đôč, ñu ƀu thâo krăl ôh lŏn dap ngư drơi Tây Nguyên drơi ƀuh prŏng ñu tŭm mơ̆, či giá trị ñu tŭm mơ̆, lŏn Đêga drơi đưm đă hlâo. Kơnơ̆ng phung mluk đôč. Tơnap ƀuôn sang ñu lĕ hrăm hră mơar, trình độ văn hóa, ñu mơ̆ tơnap kơnuk kơna cộng sản ñu kơ anih. Ñu msĕ si mŏk tivi đôč, pĭt số 1 kơ số 1, pĭt số 2 kơ số 2. Robot anai jing. Snăn yơh. Anŭn mĕt wa ñu ƀuôn sang anai hlâo mơjưh tơ ayŏng tơ kơmơi, tơlơi čun, ƀiă hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi mơdah lu hloh dơ̆ng kơ tơlơi ƀuh tui ană ƀuôn sang tui duah tơña. Bơni ƀuôn sang khăp yơh.